kin dano ci omyero alwong rwodi atittigi kadi bed ni gin guwinyo kicel ento atittigi wang ki wang ni lok eni tye wun wuwinyo dok bene iye cing rwodi mukene tye iye ma ni gin guketo cing me coyo pen cikke enoni ci en aye lok madit acel ma Lokwa nyo min lokwa obedo acel pien en aye madit aryo mukene-ni obedo mere dong me lubo kor jami ma nongo dong tye ka timme con ci lok eni man ni kacokke me yero lurudi ceng angwen enoni gitye-ni wan wanongo ni mukwongo lok mucakke wa i mwaka mukato-ni man lok obedo atimme woko pe ki paro cwiny. Dok jo ma gubedo ka timone calo rwot pa tiko-ni, en onongo tye won kom me Governing Council ma tye dano abic keken ma waraga ki ticgi ma an acoyo i igi tye, onongo tye rwot Atiko, tye rwot Ogenga, tye rwot Kico, tye rwot Orik ki tye rwot me Adilang gin abic. Ma tic pa Governing Council enoni en aye nongo me neno jo ma gitye i opic me doro kor prime minister gi ki me neno jami mukene ma gin onongo gikoko iye ni jo me opic pe tye ka tic pe gikonyogi pe giworogi ka kumeno dul mo obed tye ma wan obedo kwedgi i kacokke mo acel i Kitgum ki boardroom pa RDC ma wabedo wanyuto kor ticgi ni gin olega ni myero econigi waraga. coyo bene waraga ci dong macalo en won kom pa governing council pe tye ki twero me lwongo kacokke pa gudi mo keken i kit cik ma wan watye kwede ngat ma lwongo kacokke pa rwodi en aye lawi rwodi lalub kore ki prime minister ka lawi rwodi ki lalub kore gumiyo ite twero nyo rwot mo keken ma nongo kimiyo ite twero ci oweko wan wawaco ni gin ma gin gitye ka timone ni weng gitye ka timone ma pe tye i twero ki miti pa ker pa Acholi. Ci dong ka gin gimedde ki tic ki nying Ker pa Acholi macalo gin aye gitye luloc nyo ludong Ker pa Acholi, meno pe tye kakare. Dok ka ma gin gucito iye bot abira-ni wan wangeyo Rwot Atiak tye kany ma kiwiro i nino pyeraryo me dwe me aryo mwaka alip 2002 ma an kikome acito ka wirone. Ma oweko ka Rwot Atyeko waco bedo ka medde ki lok goba ni an wan kwede wabedo i lok me wiro Rwot Atyek meno lok goba. Wan obedo i nino ma kityero ot yat me Atyek-ki en aye wan obedo iye ma kilwongo wa Uganda Prime Minister kare enoni en aye obedo iye. Ci i kacokke ma wan obedo iye tin-ni dano oniang ni lok me propaganda en aye joni gitye ka tic kwede mapol pe angeyo pi tyen lok ango goba tye mapol i lokgi koni wun wubiwinyo bot wadi ma gin cinggi tye kunu kit ma kitiyo kwedgi kit ma cinggi tye kwede. Ma nen watye i ot kenya aminiwu labol pa ngat acel ma waci nying ma kicito kwede bote ni en eketo cinge namba 13 ento dok ineno nyinge dok tye wa i namba 32 otimme nining ci dong meno nongo en aye kiwaco tango me tet ma kom kare-ni ko ma nongo dong dano teto ki jami mukene-ni ci man aye tyen lok adek gin ma wan wamoko i kacokke. En aye ni kacokke ni ca ma bedo kit tuko meno kacokke pa ker kwaro ker kwaro acel pe tye ki ngec iye jo ma gitye ka timme ni gin aye gitye ludito nyo ker me ker kwaro acoli en aye gitye ka timone pien ni wedi i kacokkegi ma obedo i mwaka ni dwe moni wamoko bene ni wan pe wamiyo twero ki ngat mo me coko tam nyo me coyo cik i nying wedi nyo i nying acoli pe watimo eno. Ka bimitte, ci nongo bene wabicwalo lok woko ka maleng kun wok ki bot wadi kacel ki ludito kaka ki dog tic pa gamente bene ma wabiwacigi tyen lok ango ma watye ka coyo cik eni pien kombeddi wan watye ka doro ticwa ki cik me acwali kit ma kinywalowa kwede kit ma kiwirowa kwede ki dong mukene en aye nongo cik me lobo man. ma tye ma odoro wan weng ci man aye tyen kacokke ma an alwongo tin an apwoyo wun lucoc bene ni wun wukonyo me cwalo lok woko ci alego bene ni ka wuco kom lok atir pien ni dano winyo lokwu pien wun lucoc wutye pala acwali ka wuloko lakucel twero bedo maber twero ngwero bor ki dano ka wuloko lakucel ngolo dano bedo marac ci man legana bene botwu ni gin eni gin marac man omyero yam onongo walor wiwa ka mo wang alokke eni otum ka wakat woko aa lok dong pe dano dong wakato dong nyero keken ni aa lok dong otum ento pe wabed ka lanye. Kit ma komedi watye ka lanye kwede ni jo mukene gitamo ni giyeto an giloko lok i koma kit ma giye gitwero gin guloki ento kit ma nene awaco kwede ni ni ocakke i mwaka alip aryo ki aparangwen an aye awaco ni ker kwaro Acholi pe wabicoyo proposal mo me gamo cente woko en aye kit ma watye kwede wa kombeddi cente mo keken ma tye ka bino i ker kwaro Acholi kome tye ka a ki i ministry me gender pi lok me gender based violence ki jami mukene ki cene ma tye ka bino kany cene ma tye ka a bot TASO pi lok me two jonyo ma gin aye gimiyo gire wel moni ma gin gimito kit ma kitiyo kwede bene nongo gin bene luticgi bene tye giwoto ki lutic me ker kwaro acel ci man aye lok ma tye kare biromo nyo kare mo manok an abilwongo dok lok mukene ma tye apwoyo wunu mada.